Bore da iawn i chi i gyd, a croeso i chi unwaith eto yma i'r stydi yn Llansannan ar gyfer y gwasanaeth diweddara ni, a da ni'n gobeithio ella un o'r troeon ola am dipyn i chi weld y cefndir, y silffoedd llyfrau yma. Mi fyddwn ni yn gobeithio mynd yn ôl i'r capel. Mi fydd yr oedfa dydd Sul nesa yn cael ei chynnal yng Nghapel Coffa Henry Rees yma'n Llansannan. A mae croeso i chi ymuno efo ni yn y gwasanaeth hwnnw os wnewch chi roid eich enwa i Mair Bryngola, ond mi fydd y gwasanaeth dydd Sul nesaf hefyd yn cael ei ddarlledu'n fyw ar y we, ond o hynny ymlaen, da ni yn edrych ymlaen i gynnal gwasanaethau yn y cnawd yn capeli. Ond fel da ni wedi dysgu drost y ddwy flynedd dwytha, peth ffôl ydy honni unrhyw gynllunio mawr i'r dyfodol, ac felly dwi'n meddwl, y gorau allwn ni ddeud ar hyn o bryd ydy, os dyw ai mynd, mi fyddwn ni yn cyfarfod yn y cnawd yn capeli ni o rwan ymlaen. Ond wrth gwrs, cawn ni weld sut fydd pethau yn datblygu dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Ond ta waith am hynny, da ni'n ddiolchgar iawn bod chi wedi gallu ymuno hefo ni unau yn fyw bore yma, neu rhywbryd eto ar y we, a da ni'n diolch i ddyw yn wir am y dechnoleg yma sydd wedi caniatáu i ni barhau i'w foli fo gweitha yr amrywiol rwystra a'r cyfyngiadau da ni wedi wynebu. A diolch hefyd bod Duw wedi'n cynnal ni trwy'r cyfan, y Duw byw yna sydd yn ymwneud â'i bobl mewn pob math o ofid a chaethiwed, fel y clywson ni wsos dwytha, a fel y byddwn ni yn myfyrio hefo'n gilydd heddiw hefyd. Da ni'n mynd i barhau i edrych ar hanes Duw yn achub i bobl o gaethiwed o lyfr Exodus, a Helen Davies Llanefydd fydd yn darllen i ni o Exodus pennod 6 ar ôl yr emyn ac ar ôl yn cyfnod ni o weddio hefo'n gilydd. Ond cyn i ni fynd dim pellach, dowch i ni gyflwyno'r gwasanaeth i Dduw wrth i ni weddio hefo'n gilydd. O Dduw ein Tad, da ni yn plygu o flaen dy orsedd di. Da ni'n dod ata ti, y Duw mawr a thragwyddol sydd yn y nefoedd, ond eto'n Dduw sydd yn gwrando crid y bobl. Yn Dduw sydd wedi achub dy bobl a'i prynu nhw yn bobl i ti dy hun trwy waed yr Arglwydd Iesu Grist. Da ni diolch i ti o Dduw mawr am dy gariad di, am dy amynedd di tuag ata ni, ac am y grym hwnnw sydd wedi ei amlygu yn Iesu Grist ac yr ydyn ni yn cael ei brofi trwy waith yr ysbryd glân yno ni. Ni di arwain yn moliant ni y bore yma, lle bynnag yr ydyn ni, be bynnag yr ydyn ni'n ei wynebu, da ni'n gofyn i gael profi mwy ohono ti. I ni allu deud fel gymaint o'r emynwyr, mae'r Arglwydd Iesu'n hyfryd i mi. Arwain ni felly, os gweli di fod yn dda, maddau ni bob pechod, bob bai, bob balchder, Arglwydd delia a ni, fel ag yr wyt ti yn gweld yn dda yn dy ddoethineb ac yn dy ofal mawr tuag ata ni. Plis bendithio ni, achos bod ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant yr Arglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, mi gychwnnwn ni'n moliant felly wrth ganu y geiriau yma. Fy Iesu gwaredwr, Arglwydd does neb fel ti'n deilwng yn wir o moliant ti, rhyfeddol yw dy gariad cryf. Fy nghysur, fy nghysgod, ti yw fy noddfa am nerth. Popeth sy'n bod o dan yr hod, uned i'w addoli ef.
O arglwydd ein Duw, da ni'n diolch i ti am dy fod ti yn Dduw sydd yn gysur i ni, yn Dduw sydd yn gysgod ac yn heiddi, yn mawl, yn heiddi, yn diolchgarwch ni. Am dy fod ti yn ymwybodol o'n pechod ni, o galedwch yn calonna ni, dy fod ti wedi tosturio. Dy fod ti wedi trigarhau, dy fod ti wedi'n caru ni i ereitha, fel dy fod ti wedi sicrhau ffordd i ni gael cymod at y dy hun. Ffordd i ni gael dod yn blant i ti, trwy ymddiried yn yn Arglwydd Iesu Grist. Derbyn o'r trysor di-derfyn sydd yna ynddo fo. Derbyn o'i gyfiawnder o derbyn hyfrydwch y maddeuant nad os na neb ohona ni yn ei heiddi. Felly Arglwydd, derbyn yn clod a'n mawl ni y bore yma. A gweithio trwy dysbryd glân i ennyn mwy o fawl, mwy o ryfeddod wrth i ni feddwl be mae dair di yn ddeud amdana ti. Bod na i'r Cristion dangnefedd Duw sydd goruwch pob deall. Bod cariad Iesu Grist uwchlaw gwybodaeth. A bod na lawenydd gogoneddus oherwydd yr iachawdwriaeth, y drefn ag yr wyt ti wedi rhoi mewn lle yn Iesu Grist mwyn achub gwael golledig euog ddyn. Diolch i ti Arglwydd Iesu a helpa ni bob cam o'r ffordd i fyw fel tystion i ti. I faddau i bobl sydd yn pechu yn herbyn ni. I fod yn amyneddgar, i droi'r foch arall fel yr wyt ti wedi'n dysgu ni. O dad, mi wyt ti'n gwybod mor anodd ydy'r pethau mae ni'n neud, ond da ni'n diolch am rodd dysbryd di. I roi calonna diolchgar i ni. I roi i ni y gallu i fod yn halen y ddeiar ac yn oleini'r byd. I ddangos i fyd anghennus o'n cwmpas ni bod na obaith i bawb sydd yn barod i ddod mewn edifeirwch a ffydd at Grist y Gwaredwr. Arglwydd, da ni yn cyflwyno y sefyllfa ar hyn o bryd i ti. Yn ymwybodol Arglwydd bod na ansefydlogrwydd ac ofn yn parhau i fodoli a dryswch i nifer o deuluoedd hefo y sefyllfa y Covid. Da ni eto yn gofyn y byddi di yn rhoi nerth ac arweiniad i arweinwyr, i staff yn y maes iechyd a gofal. Ac y byddi di'n gwneud ni yn bobl ofalus o'n gilydd. Y demtasiwn yn aml ydy deud wff di bawb a phopeth, da ni'n gwneud be da ni isio, ond da ni'n gwybod o dair dina, nid felly wyt ti'n galw ni fod, ond i fod yn bobl sydd yn cario beichion gilydd ac yn ymwybodol o wendid a pa mor fregus ydy pobl o'n cwmpas ni. Felly Arglwydd, da ni nid yn unig yn gweddio am yn sefyllfa ni yn lleol ac yn genedlaethol, ond da ni'n gweddio am y byd ac yn gofyn Arglwydd y byddi di'n sicrhau bod y brechlyn, bod y cymorth sydd angen yn cyrraedd pobl ledled y byd ac nid yn cael ei gadw yn hunanol gan o gledydd cyfoethog fel da ni wedi glywed sydd yn digwydd ar hyn o bryd. Maddau ni am yn rhan yn hynny. Arglwydd rhoi ni yr olwg yna ar yn cydddyn sydd yn golygu bod ni'n barod i fynd yr ail filltir, bod ni'n barod i helpu y rhai sydd o bosib Arglwydd heb y gallu i dalu am bethau nac i ddiogelu i hunin. A da ni hefyd o Arglwydd Sanctaidd yn cyflwyno i ti y rhai sydd wedi bod ar yn meddwl ni dros yr wythnosau dwytha yma. Y teuluoedd sydd yn galaru, y rhai sydd mewn gofid oherwydd anwyliaid sydd yn sâl neu'n fregus. Rho di dy dangnefedd dy hun iddyn nhw. Ac Arglwydd helpa nhw hwylio i sylw ar Iesu Grist, awdur a pherffeithydd ffydd, a boed i dy air di ddod yn fyw ac yn gynhaliaeth arbennig iddyn nhw yn ei hangen. Felly Arglwydd, wrth i ni ddod i wrando ar dair di, wrth i ni ddod i fyfyrio, gna ni'n agored i waith dysbryd, fel yn bod ni'n fodlon cydnabod yn pechod, cydnabod nad ydyn ni'n heiddi dim byd, ond eto yn fodlon dod mewn ffydd at yn gwaredwr, yn rhyfeddu ac yn barod i rannu'r newyddion da ac eraill, fel ag yr wyt ti'n rhoi cyfleoedd arbennig i ni ymhlith yn cymdogion a'n teuluoedd. Maddau ni felly, bob pechod a bai gweithio yn plith ni a bydd ar waith yn byd ni i ddod â gogoniant i ti dy hun, i nerthu ac i amlygu dy gariad di trwy deglys ac i ddod â thangnefedd a chymod.
Cliw yn gweddi ni felly, wrth i ni ofyn hyn i gyd yn hyderus, yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Exodus penod 6, adnod 1-13. Ond dyma'r arglwydd yn ateb Moses, cei weld beth fyddai'n ei wneud i'r pharo, byddai'n defnyddio fy nerth i'w orfodi o i'w gollwn nhw'n rhydd, a bydd o'n ei gyrru nhw allan o'i wlad. Meddai Duw wrth Moses, fi ydy'r arglwydd. Gwnes i ddangos fy hun i Abraham, Isaac a Jacob fel y Duw sy'n rheoli popeth, ond doeddwn i ddim wedi gadael iddyn nhw fy nabod i wrth fy enw, yr arglwydd. Ro'n i wedi gwneud ymrwymiad i roi gwlad Canan iddyn nhw, sef o wlad lle roedden nhw'n byw fel mewn fudwyr. Dwi wedi clywed pobl Israel yn griddfan am fod yr eithriad wedi gwneud nhw'n gaeth wision, a dwi wedi cofio fy ymrwymiad iddyn nhw. Felly dywed wrth bobl Israel, fi ydy'r arglwydd, dwi'n mynd i ddod â chi allan o'r aifft. Fyddwch chi ddim yn gaeth wision i'r eithriad o hyn ymlaen. Dwi'n mynd i'ch achub chi rhag cael eich camdrin ganddyn nhw. Dwi'n mynd i ddefnyddio fy nerth i'ch rhyddhau chi ac yn mynd i'w cosbi nhw. Dwi'n mynd i'ch gwneud chi'n bobl i mi fy hun. Fi fydd eich Duw chi. Byddwch chi'n gwybod wedyn mai fi ydy'r arglwydd eich Duw, wnaeth eich achub chi o fod yn gaeth weision yn yr aifft. Byddai'n dod â chi'r wlad wnes i addo i rhoi i Abraham, Isaac a Jacob. Eich gwlad chi fydd i wedyn. Fi ydy'r arglwydd. Dyma Moses yn dweud hyn i gyd wrth bobl Israel, ond roedden nhw'n gwrthod gwrando arno. Roedden nhw mor ddigalon am ei bod yn cael ei camdrin mor ofnadwy. Dyma'r arglwydd yn deud wrth Moses, dos at y pharo, brenin yr aifft, a dweud wrtho fod rhaid iddo ryddhau bobl Israel o'i wlad. Ond dyma Moses yn ateb yr arglwydd. Dydy pobl Israel ddim yn fodlon gwrando, felly pam ddylai'r pharo wrando arna i? Dwi'n siaradwr gwael. Ond dyma'r arglwydd yn dweud wrth Moses ac Aaron fod rhaid iddyn nhw fynd yn ôl at bobl Israel ac at y pharo, am ei bod i arwain pobl Israel allan o wlad yr aifft. Bosib bod chi wedi cael y profiad yma dros yr wythnosa a'r misoedd dwytha. Da chi'n cyfarfod neu'n cael sgwrs efo rhywun nad ydych chi wedi siarad efo nhw neu gweld nhw ers cyn y cyfnod y Covid. Ac mae'r sgwrs gyntaf fel arfer yn mynd yn cylchdroi o gwmpas, wel, beth sydd wedi digwydd yn eich bywyd chi, unrhyw beth newydd wedi digwydd. A tasan rhywun yn gofyn hynny i fi, mae'n debyg na un o'r pethau faswn ni yn gallu i ddeud, yn ychwanegol at y ffaith bod fi wedi gorfod troi fy stydi yn stiwdio, wrth gwrs, ond un o'r pethau datblygiadau yma ers cychwyn y pandemig ydy bod ni wedi cychwyn garddio yma yn Heilfryn. Lle cynt oedd na ddim byd mond gwair o gwmpas yn yr ardd, ers llynadd da ni wedi cychwyn trio plannu a thyfu chydig bach o lysia i ni i bita. A mae hwnna wedi bod yn brofiad digon difyr, digon rhwystredig mewn ffyrdd gwahanol, a dwi'n ddiolchgar iawn i deulu a ffrindiau am eu tips yn hynny o beth. Ond yn naturiol, wrth i chi gychwyn rhywbeth fel garddio, mi ydych chi'n mynd i fod angen help. Mae yna raglenni teledu, rif y glith, neu mi allwch chi droi at wefannau, at fideos pobl ar YouTube yn dangos i chi sut mae plannu hyn neu'r llall yn yr ardd. Ac un o'r rhai dwi wedi bod yn cadw llygad anyn nhw yn ddiweddar ydy y dyn o'r enw Adam Jones, dwi'n meddwl, o Gorslas yn Ne Cymru. Neu Adam yn yr ardd ydy enw i wefan o, a mae wedi gwneud nifer o eitemau ar Radio Cymru ag i heno ar S4C. A mae'n ddifyr iawn dilyn a dysgu gan bobl eraill sut mae gwneud gwahanol bethau a be i'w osgoi. Ond mi nes i wrando ar fideo gan Adam yn eitha diweddar, lle oedd o'n sôn am ei gefndir o a'i brofiad o blannu gwahanol blanhigion yn yr ardd. A mi ddudodd o rhywbeth nath aros efo fi. Be ddudodd o oedd? Pan fydda i'n cael methiant yn yr ardd, pan fydd rhyw blanhigyn ddim yn tyfu, fydda i ddim yn digaloni oherwydd hynny. Fydd o ddim yn torri'n nghalon ni, achos dwi'n ei weld o fel her gweld, tybed beth sydd wedi mynd o'i le fanna? Be allai i ddysgu ynglŷn â sut mae tyfu y cnwd yna eto?
Ac mae rai cyfadda yn llawn edmygedd achos dwi'n ymwybodol na nid felly ydw i yn aml. Ond be amdana chi? Sut da chi yn ymatab i fethiant neu i golled o unrhyw fath? Ac ella, yn fwy penodol, pa ran mae ffydd yn chwarae yn bywyda ni? Pan ydyn ni'n teimlo pethau di mynd o'i le? Sut mae'r arglwydd yn gwneud gwahaniaeth i chi a finna? Pan ydyn ni yn wynebu profedigaethau? Pan ydyn ni'n wynebu amseroedd anodd lle ydyn ni'n mynd siŵr pam mae pethau di digwydd na beth sy'n mynd i ddigwydd nesaf? Dwi'n gofyn y cwestiwn yna oherwydd pan ydyn ni yn ystyried y benod a ddarllenwyd, neu dechrau'r benod a ddarllenwyd gynhelen, Exodus penod 6, mae yna gefndir arbennig i'r hyn mae Duw yn ei ddeud wrth Moses. Ac wrth gwrs y cefndir ydy i ryw radda methiant. Achos mae Duw yn barod ar ddechrau llyfr Exodus. Mae wedi galw Moses a'i anfon o at Pharo yn dweud, dwi eisiau ti fynd at Pharo, brenin yr Aifft a dweud, rhyddha bobl Dduw i fynd i'w foli fo. A sa chi'n tybio, gret, mae Moses a'i frawd Aaron yn mynd at Pharo ac yn datgan y neges yma gan yr arglwydd Dduw, a beth sy'n digwydd? Nid be fysa ni'n obeithio. Ond yn hytrach, mae Pharo yn digio. Mae o'n mynd yn fwy penderfynol a chreulon a chas ac yn deud gweithiwch yr Israeliaid hyd yn oed yn gletach. Ac yna naturiol, mae Moses di drysu, di siomi, ac mae o'n delio hefo'i fethiant o i helpu pobl Dduw, methiant ymddangosiadol yr arglwydd i wneud ei waith. Ych chi'n gwybod beth mae Moses yn wneud? Nid cerdded i ffwrdd yn ben isel a peidio gwneud dim byd pellach am y peth. Mae o'n mynd yn syth at yr arglwydd. Mae o'n cyflwyno i gwyn o flaen Duw yn gofyn, arglwydd, pam mae hyn di digwydd? Sut mae pethau di mynd gan gwaith gwaith rwan i'm hobol i? Ac mewn ymatab i hynny, da ni'n gweld y geiriau yma ar ddechrau penod 6 Exodus. Os da ni'n bod yn onast, da ni'n gallu teimlo yr un ffordd a Moses yn aml iawn dydyn. Da ni eisiau gwybod pam o Dduw, pam bod y pethau ma'n digwydd i mi, pam bod y fath sefyllfaoedd yn codi i'n heulu fi, i'n nghymdogion ni, pam bod yn byd ni yn y cyflwr ac y mae o. Pam ni dim gwneud rhywbeth rwan ydy'n gweddi ni. A ni'n sôn wrthych chi am yn rhwystredigaeth i yn yr ardd. Dwi'n gallu ymatab mewn ffordd rwystredig, mewn ffordd hyrt mewn gwirionedd, lle os ydy be dwi wedi drio wneud yn yr ardd ddim yn gweithio, na i bwdu, neu ddweud, dwi'n mynd i drio plannu rwdan eto. Ond y gwir ydy, os ydw i'n mynd i gael agwedd fel dwi byth yn mynd i wella fel garddwr, achos dwi byth yn mynd i ddysgu. Ac mae yna elfen o ran yn eiddfedrwydd ni fel Cristnogion. Mae'n naturiol i ni fod yn siomedig, i ni fod yn rhwystredig, ond mae angen i ni fynd ar cyfan at Dduw, cyflwyno yn gofidia, yn rhwystredigaetha o flaen yr arglwydd fel ac yma Moses wedi gwneud. Ond da ni ddim yn mynd i ganolbwyntio bore yma ar be mae Moses wedi gwneud. Da ni'n mynd i edrych yn fwy manwl ar be yn union mae Duw yn ei ddeud. Be mae Duw yn ei wneud fel ymateb i gais neu cwynion Moses y deud y gwir. Achos mae un esboniwr Beiblaidd oedd yn sôn am yr adnodau yma'n deud fel hyn yn Saesneg. The Lord did not tell him to cheer up, brace up, or get a grip. Na. Yn hytrach, mae Duw yn datguddio ei hun i Moses. Yn dangos rhywbeth mwy am pwy oedd o fel yr arglwydd Dduw. A da ni bore yma hefo'n gilydd am ystyried y ffordd yma Duw yn cynorthwyo i bobl trwy gyfnodau o fethiant o ofid. A da ni'n mynd i wneud hynny drwy ystyried 2 beth yn arbennig. I ddechrau, sut mae Duw yn pwysleisio pwy ydi o. Sut mae Duw yn pwysleisio pwy ydi o. Ac yna yn ail, sut mae pobl Dduw wrth glywed hynny'n clywed i bod nhw'n cael perthyn i'r prynwr. Yes, Duw yn pwysleisio pwy ydi o i ddechrau ac yn ail perthyn i'r prynwr. Be mae hynny yn ei olygu i bobl yr arglwydd.
Felly dewch i ni gychwyn yn ystyried y ffaith bod Duw wrth siarad hefo Moses a'i bobl yn pwysleisio pwy ydi o. Os oeddech chi'n gwrando yn fanwl ar y darlleniad, mi fysach chi wedi clywed y cymala yn cael ei hailadrodd wrth i Dduw i ddechrau siarad hefo Moses ac yna deud wrth Moses, deud hyn wrth fy mhobl. Rhwng adnod 2 ac 8, deirgwaith mae Duw yn deud y cymal, fi ydy'r arglwydd. Fi ydy'r arglwydd. Mae o isio i Moses, mae o isio i bobl o sylweddoli pwy ydy'r Duw sydd o'i plaid nhw, pwy ydy'r Duw sydd hefo nhw yn y sefyllfa yma nhw yn ei wynebu. Wel, os da chi'n cofio, wythnos dwytha, oeddan ni'n edrych ar ddiwedd pennod 2 o lyfr Exodus, lle oedd Duw yn deud bod o'n gwybod be oedd yn digwydd i'w bobl, oedd o wedi gweld eu cyflwr nhw ac oedd o'n gwrando ar eu cri nhw. Unwaith eto, yn fama, ar ôl methiant dechreuol Moses ac Aron hefo Pharo, mae unwaith eto yn deud, fi ydy'r arglwydd. Ac mae'r gair arglwydd, os sylwch chi yn Beibla ni, yn cael ei sgwennu mewn prif lythrennau arglwydd mewn capital letters. Oherwydd y gair gwreiddiol yn yr Hebraeg ydy Yahweh, yr enw arbennig oedd gan Dduw amdano fo'i hun, ydwyf, yr hyn ydwyf ydy ystyr hynny. Mae Duw yn bodoli hefo'i bobl. Ac mae o'n enw arbennig i'w bobl yr arglwydd i'r Israeliaid. Nid ryw dduw cyffredinol ydy'r arglwydd Dduw, ond Yahweh, yr arglwydd, yr un sydd yn dduw mewn cyfamod wedi ymrwymo'i hun i'w bobl arbennig ei hun. Meddylwch amdano fo fel hyn. Mae'n had wedi cael nifer o lys enwa gwahanol dros y blynyddoedd. Pan oedd o yn tyfu fyny ymhen llun, fel ceirch yr oedd o'n cael ei nabod, achos na caer meirch oedd enw i gartra fo. Ac felly, unrhyw un sydd yn dod ar draws yn had ar hyn o bryd, dwi'n gallu rhyw fath o weithio allan o lle maen nhw wedi adnabod o, achos os dyn nhw'n alw fo'n ceirch, mae gennau syniad go lew bod nhw unai yn rysgol hefo fo, neu ni'n nabod o yn ei ieuenctid neu yn ei ddyddiau coleg. Ond mae yna genhedlaeth eraill o bobl sydd weithiau yn siarad hefo'n had, a nid ceirch maen nhw'n ei alw fo, ond wisgars. A mae hynny'n yn helpu fi wybod bod nhw siŵr o fod wedi bod yn gyd-athrawon neu yn ddisgyblion pan oedd o yn athro yn ysgol tryfan Bangor neu Syr Hyw yn Gaernarfon achos wisgars oedd ei lys enw fo bryd hynny. Na i ddim mynd trwy holl lys enwa fe'n had gyda llaw. Just rhag ofn bydd ar chydig bach mwy anweddus yn dod i fyny. Ond da chi'n gweld, hefo'r enwa arbennig yma, mae o'n cyfleu bod na berthynas unigryw yna. Dim ond rhai pobl sydd yn defnyddio'r enw yma, wel yn yr un fath yn yr Hen Testament. Pan ydyn ni'n gweld yr arglwydd mewn prif lythrennau yn Beibla ni, cofiwch bod o'r enw neilltuol a roddodd Duw iddo fo'i hun. Trwy Moses i'w bobl i gofio y Duw arbennig yma oedd mewn perthynas a'i bobl. Ac ar ben hyn, wrth gwrs, nid yn unig mae o'n deud fi ydy'r arglwydd, ond mae o'n atgoffa Moses o'r hyn mae o wedi wneud yn barod. Fi ydy'r arglwydd, a dwi wedi gwneud cyfamod a dy gyn-deidiad di Abraham, Isaac a Jacob. Fi ydy'r Duw holl alluog, y Duw tragwyddol. Dwi'n di anghofio dim o hynny, paid a poeni. Wel, mi fysach chi'n tybio i rywun mewn trybini, i rywun sydd yn ffeindio'r sefyllfa maen nhw yn ei hun anodd, cwbl maen nhw isio ydy rhywun sy'n mynd i newid pethau'n syth. Ond mae Duw yn ymateb yn wahanol. Mae Duw yn pwysleisio pwy ydi o, ac yn gwneud hyn trwy atgoffa Moses o pwy ydi o di bod yn y gorffennol hefyd, a'r parhad yn ei gymeriad o. Ac wrth iddo fo glywed am Abraham, Isaac a Jacob, mi fysa Moses yn naturiol, mae'n siŵr yn cofio'r hanesion o'i gyn-deidia fo a be oedd wedi digwydd, sut oedd Duw wedi cynnal nhw mewn gwahanol sefyllfaoedd. A mae'n ddiddorol yn dydi. Mae'r un egwyddor yn gallu codi i ffen yn bywyda nina hefyd. Meddyliwch enghraifft am gân enwog Dafydd Iwan yma o hyd.
sy'n cael ei chanu ledled Cymru. Ond mae neges y gân yna a cefndir sgwennu y gân yn ddiddorol iawn. Mi gafodd y gân ei sgwennu gan Dafydd Iwan yn 1981. Ac mi oedd hynny, wrth gwrs, dim ond rhai blynyddoedd ar ôl methiant referendwm 1979 i gael cynulliad i Gymru. Ac felly mi oedd pobl oedd wedi gobeithio am ddechrau newydd yng Nghymru wedi dadrithio'n llwyr ac yn gofyn cwestiwn, wel, os nad ydy pobl Cymru isio hyd yn oed cynulliad iddyn nhw i hunin, pa obaith sydd na i Gymru? Ydy Cymru'n bodoli? A mae Dafydd Iwan yn mynd ati wedyn i sgwennu'r gân y gri herfeiddiol yma. Na, da ni yma o hyd. Sori os da chi ddim yn fans Dafydd Iwan, ond meddyliwch be ydy cychwyn y pennill gyntaf yma o hyd. Nid deud, da ni yma, da ni yma, da ni yma, peidiwch â poeni, mae Dafydd Iwan, ond mae o'n cychwyn trwy ddeud, wyt ti'n yn cofio Macsen? Does neb yn ei nabod o, mae 1600 o flynyddoedd yn amser hi hir i'r co. Mae o'n cychwyn y gân yma o hyd yn 1981 trwy ddeud, dewch i ni fynd yn ôl filoedd o flynyddoedd. Achos da ni'n bodoli ers hynny, mae'n mynd â ni nôl i'r flwyddyn 383 i ddeud, mi oedd Cymru yn bodoli'r adag hynny, mi yda ni yn bodoli rwan hefyd. Yr un ffordd i ni fel Cristnogion. Yndan, da ni'n addoli Duw byw sydd ar waith yn bresenoldeb hefo ni rwan, ond mae gennym ni air Duw yr ysgrythyr sydd yn gwneud i ni gofio bod Duw yn Duw tragwyddol, bod wedi cynnal a nerthu bobl filoedd o flynyddoedd yn ôl, ac fel mae wedi gwneud iddyn nhw, mi neitho i'w bobl heddiw ac i'r dyfodol hefyd. Y fath gysur ydy gwybod bod y Duw tragwyddol yn Dduw holl alluog, yn Dduw sydd ar waith heddiw hefyd. A mae'r Testament Newydd yn deud yr un peth, yn cysuro y Cristion wrth atgoffa fo pwy ydy y Duw a sut mae'r Duw yna wedi ymwneud â'i bobl. Gwrandwch ar dim ond un esiampl yn llythyr Paul at yr Effesiaid y bennod gyntaf. Hyd yn oed cyn i'r byd gael ei greu, cawson ni'n dewis ganddo i fod mewn perthynas ar Meseia ac i fod yn lân a di-fai yn ei olwg. Yn ei gariad, trefnodd Duw ymlaen llaw i ni gael ein mabwysiadu i'w deulu. Iesu y Meseia wnaeth hyn yn bosib, roedd wrth ei fodd yn gwneud hynny. Felly, mewn cyfnodau o rwystredigaeth, o ofn, o fod yn pledio ar Dduw, pam mae hyn yn digwydd? Be da ni weld o'r hanes yma ydy'r cam cyntaf ydy sylweddoli pwy ydy'r arglwydd. Atgoffa'n hunin o hynny ac atgoffa eraill mewn cariad hefyd. Dysgu o'r hyn naeth Moses glywed. Dysgu o'r hyn mae Duw wedi ddatguddio ohono fo ei hun. My fi yw'r arglwydd. Dyna oedd yn yr hen gyfieithiad. My fi yw'r arglwydd. A mae'r geiriau yna yn gwneud i ni wrth gwrs feddwl yn syth am yr arglwydd Iesu Grist. Ddaeth i ganol i bobl a'i dysgu nhw trwy ddeud, my fi yw y bugail da. My fi yw bar ar bywyd. Pan oedd Iesu'n deud y geiriau yna, oedd o'n ddatganiad syfrdanol o roed ei hun yn llinach y Duw byw oedd wedi datgan yr union yr un peth i Moses ganrifoedd ynghynt. Oedd o'n deud, fi ydio yn y cnawd i chi. Iesu, wrth gwrs, yn deud, my fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dod at y tad ond trwy o fi. Os ydych wedi fadnabod i, byddwch yn adnabod y tad hefyd. Yn wir, yr ydych bellach yn ei adnabod ef ac wedi ei weld ef. Felly, pwynt cyntaf ydy bod Duw yn pwysleisio pwy ydio. Yn ail, yn y geiriau yma, da ni'n gweld i fod o yn dangos bod ei bobl o yn perthyn i'w prynwr. Adnod 7. Duw yn deud, dwi'n mynd i'ch gwneud chi yn bobl i fi fy hun. Fi fydd eich Duw chi, byddwch chi yn gwybod wedyn mai fi ydy'r arglwydd eich Duw, wnaeth i'ch achub chi o fod yn gaethweision yn yr aifft. Ydy, mae Duw yn deud, dwi'n mynd i'ch rhyddhau chi o gaethiwed, dwi'n mynd i'ch tywys chi
o'r sefyllfa enbyd da chi yn ei hi rwan i wlad yr addewid, lle fyddwch chi'n rhydd, lle fydd yr holl brofiadau erchill na ddim yn brofiadau i chi dim mwy. Mae o'n cadarnhau hynny, bod o'n mynd i wneud hynny mewn nerth ac wrth farnu yr eithriaid, ond mae o yn adnod 7 yn dweud, dwi'n gwneud hynny mwyn i chi, nid osgoi pethau drwg, ond profi bendithion hyfryd fel fy mhobl arbennig i. Sylwch, nid deud mae o, dwi'n mynd i fod yn dduw pell i ffwrdd sydd yn gwneud pethau o bell a wedyn gadael chi a ben eich hunin. Dwi'n mynd i'ch achub chi mewn cariad ac yna gwneud yn siŵr bod chi'n dod yn bobl arbennig i fi fy hun. Fyddwch chi'n bobl i fi a mi fyddai'n dduw i chi lle fyddwch chi mewn perthynas gariadus a fi. Dwi'n cofio gweld un o'r rhaglenni amaeth ar y teledu, dwi'n cofio'n union pa un oedd hi, lle oedd na rywun yn cyfweld ffarmwr ac yn gofyn iddo fo, wel, sut oedd o yn delio efo'r sefyllfaoedd hynny pan oedd o'n methu cyrraedd dafad mewn trybini ac yn y blaen. Ac mi oedd atab y ffarmwr yn ddadlennol. Be ddedodd o? Wel, mae hynny rhwng y brenin mawr, mae hynny i gyd yn dibynnu ar y brenin mawr. Ac wrth wrando, nes i fel, chwarae teg iddo fo. Mae o'n cydnabod bod na bethau tu allan i'w reolaeth o, a bod na dduw sydd yn ngofal y pethau hynny. A wedyn nes i feddwl, o mae na fwy i ddeud na hynny, does, i'r Cristion. Mae'r Cristion, wrth gwrs, yn deud mae'r brenin mawr yn rheoli, mae gynnon ni frenin nef a deiar, yndi, ond mae'r Cristion yn gallu deud mae yna frenin nef a deiar a dwi'n cael ei nabod o yn Iesu Grist. Dwi wedi cael profi i gariad o'n bersonol wrth i mi roed yn ffydd yn ei fab o Iesu Grist. Mae'r brenin mawr yn frenin i mi, a dwi'n cael derbyn etifeddiaeth y brenin mawr yn fy mywyd fy hun. Oherwydd wrth i Iesu Grist, y brenin, ddod i'r byd yn was mwyn yn hachub ni, mwyn yn rhyddhau ni o gaethiwed marwolaeth a phechod, mi da ni'n gallu deud bod Duw wedi dod mwyn i ni gael ei adnabod o mewn ffordd arbennig trwy achubiaeth. Ac felly'r ail beth ydy bod ni yn perthyn i'r prynwr a bod ni'n cael adnabod Duw mewn ffordd arbennig trwy brofi i achubiaeth o dros da ni'n hunin. A'r ysbryd glân sy'n gwneud y cyfan yn berthnasol i ni, wrth gwrs. Achos mae yna lot o bobl sydd wedi darllen y Beibl, mae yna lot o bobl sydd wedi clywed am hanes yr Exodus, clywed am groeswyliad Iesu Grist a'i atgyfodiad o, ac ella'n gallu ail ddeud yr hanes fel ffeithiau, ond dyn nhw'n nabod yr arglwydd. Dyn nhw ddim wedi profi y berthynas yna o ddibynnu ar Dduw. Y melystra yna, yr hyfrydwch o allu deud, mae Iesu Grist yn perthyn i fi. Mae genna i adnabyddiaeth bersonol o'r arglwydd. A dyna sydd yn llenwi gymaint o'n emyna ni, yn emyna Cymraeg ni'n de. Gwrandwch ar dim ond un esiampl o eiddo William Williams Pantycelyn. Emyn 325. Gweld wyneb fy anwylyd, dyna sy'n ma'n disgrifio Iesu Grist. Gweld wyneb fy anwylyd, trwy ffydd, wna i mhenaid lawenhau. Trwy'r cwbl ges i eto, neu fyth gaf ei fwynhau, pan elon twy yn eisiau pan bydda fi yn drist, tra caffwyf weled wyneb, siriolaf Iesu Grist. Fy anwylyd ydy Iesu Grist i William Williams Pantycelyn. Be amdana chi y bore yma? Ydych chi wrth glywed am Dduw yn deud mae o'n perthyn i mi, neu dwi'n perthyn i'r prynwr trwy ffydd? Ella bod na reina chi bore yma yn gwrando, teimlo bach yn anghyffyrddus. Chydig bach yn ansicr ella yn meddwl, wel, dwi'n yn gwybod os fyswn i'n mynd mor bell a deud mod i'n ei adnabod o. Dwi'n yn gyffyrddus yn deud mod i'n perthyn i'r arglwydd, i'r prynwr. Neu hyd yn oed yn deud yn ynghyflwr i wan, sut alla i nabod o? Sut alla i nabod o trwy achubiaeth os dwi'n teimlo mor bell oddi wrtho fo? Ond mae gennym ni y Beibl. Mae gennym ni dystiolaeth gadarn pwy ydy Duw, ac yn Iesu Grist mae gennym ni brawf diamheuol
o'i gariad o'i ras, mor barod ydi o i ddod reit at yn ochr ni yn yn trybini mwyn yn codi ni o'r mwd a'r baw. Ydan ni'n gwybod popeth? Na, dan, dos na neb mond Duw yn gwybod popeth. Ond yn y Beibl mae gennym ni ddigon mwyn i ni weld Iesu Grist, mwyn i ni gael yr anogaeth yna i droi ato fo mewn ffydd ag edifeirwch. Syrthio ar yn bai a dweud, Arglwydd, madda i mi. Achos da ni'n trystio ar chydig bach o wybodaeth yn aml iawn yn ein bywydau yn dydan. Meddyliwch am brodas, enghraifft. Dwi wedi gwneud digon o briodasa i bron gwybod yr addunedau ar yng ngho erbyn hyn. Ond mae yna ddyn a dynas yn dod at ei gilydd, maen nhw'n ymrwymo i gilydd a maen nhw'n dweud, da ni'n mynd i garu'n gilydd gwell ac gwaith, mewn hawddfyd ac adfyd, hyd o'n ni wahaner ni gan angau. A mi fysach chi, tas o'ch chi'n synig yn gallu dweud, sut maen nhw'n gwybod hynny? Sut maen nhw'n gwybod bod hyn yn mynd i bara am byth? Sut maen nhw'n gwybod bod nhw'n mynd i gallu parhau i garu gilydd? Ond maen nhw'n gwneud yr ymrwymiad yna ar sail yr adnabyddiaeth sydd gynnu nhw o'i gilydd yn barod. Maen nhw'n ymddiried, dwi'n gwybod digon am y person arall i drystio gweddill fy mywyd a'r ddau yn gwneud hynny i'w gilydd wrth gwrs. Sawl gwaith, da chi wedi clywed rhywun yn amddiffyn rhywun arall a gwneud fasa fo yn gwneud hynny, pam dwi'n ei nabod o. A dyna brofiad y Cristion, dyna brofiad Moses. Wrth glywed Duw yn datgan pwy oedd o a'r berthynas oedd yn mynd i ddod rhwngtho fo a'i bobl, mi oedd Moses yn y diwedd yn gallu dweud, dwi wedi cael dod i adnabod yr arglwydd. Dwi'n gwybod i fod o'n cadw at iair, a dwi wedi gweld o'n gweithredu i achub i bobl trwy waed yr oen. Felly wrth i ni orffan y bore yma, gai ofyn i chi, yn enwedig os ydych chi'n mynd trwy gyfnod anodd ar hyn o bryd, ydych chi'n troi at Dduw i ddechrau, yn cyflwyno'ch ofn, eich cwyn, eich pryderon, ydych chi'n rhoi nhw i gyd o flaen yr arglwydd mewn gweddi. Ac yna, ydych chi'n brwydro yn erbyn y demtasiwn yna sydd yn dod i ni gyd, i droi ffwrdd oddi wrth Dduw, i ddigaloni, i ganolbwyntio ar y gwendid a'r methiant yn hytrach na chanolbwyntio ar pwy ydy'r arglwydd, a be mae o'n addo i'w bobl. Trowch at Grist, ymddiriedwch yno fo, a sylwch na fo ydy'r un sydd wedi dod i ddangos Duw i'w bobl mwyn i ni yn gwendid gael yn derbyn fel rhan o deulu Duw am byth, a cael profi yr etifeddiaeth hyfryd sydd ond yn dod yn Iesu Grist. Dwi am orffan yn dyfynnu rhai o eiriau'r apostol Paul yn ei lythyr o at yr Rhufeiniaid yr 8fed bennod. A sylwch sut mae o'n annog y Cristnogion i sylweddoli beth sydd yn wir amdanyn nhw achos bod nhw wedi rhoi i hunin i'r arglwydd Iesu mewn ffydd. Y mae pawb sy'n cael ei harwain gan ysbryd Duw yn blant Duw. Oherwydd nid ysbryd caethiwed sydd unwaith eto'n peri ofn yr ydych wedi ei dderbyn, ond ysbryd mabwysiad yr ydym trwyddo yn llefain Abba, Dad. Y mae'r ysbryd ei hun yn cyd-dystiolaethu a'n hysbryd ni ein bod yn blant i Dduw. Ac os plant, etifeddion hefyd, etifeddion Duw a chyd etifeddion a Christ. Os yn wir, yr ydym yn cyfranogi o'i ddioddefaint ef mwyn cyfranogi o'i ogoniant hefyd. Mae Iesu wedi concro ar groes wrth godi'n fyw o'r bedd. Mae o am i ni rwan ddod trwy ffydd i adnabod o a cael yn mabwysiadu yn blant hyfryd am byth i'r arglwydd a'n carodd ni, a'n creodd ni, ac a'n prynodd ni, a gwaed y gwerthfawr oen i fab ei hun. Gobeithio cawch chi fendith yn myfyrio ar yr adnodau yma, ac y cawn ni gyfle i gael sgwrs a bod hefo'n gilydd yn fuan. Amen. Oedden ni'n mynd i orffan yn canu geiriau cyfeithiad David Charles o emyn John Newton. Mor beraidd i'r credadun gwan i'w hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen, yn gwellai glwy, yn lladd ei ofnau trist. 287 ar emyn ola'n deud fel hyn. Iesu, fy mhroffwyd i am pen, fo ffeiriad mawr am brawd,
Fy mywyd I, fy ffordd, fy nod, derbyn fy moliant tlawd.